Tipra Motha long live, long live, long live. Bubagra long live, PK Rangkhol long live, long live, long live. YTF long live, long live, long live. TWF long live, long live, long live. ADC o village committee vote dakti ma khainai. Ma khainai, ma khainai. ADC o village committee vote dakti ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Haikhe choba kotor cholinai. Cholinai, cholinai. Haikhe choba kotor cholinai. Cholinai, cholinai. Haikhe choba kotor cholaikha. Cholikha, cholikha. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Pathakai mile Bubagra long live. Long live, long live. Tiprasani manthai Greater Tipraland dakti dakti marinai. Marinai, marinai. Hayakai Tiprasani choba songram cholinai. Cholinai, cholinai. ADC dayo phan kabang marinai. Marinai, marinai. ADC dayo phan kabang manni bagwi Tipra Motha jugrudi. Jugrudi, jugrudi. ADC dayo phan kabang manni bagwi Tipra Motha jugrudi. Jugrudi, jugrudi. Chini Tiprasani Greater Tipraland manni bagwi Bubagra long live. Cholinai, cholinai. Bubagra long live. Long live, long live. ADC dayo phan kabang marinai. Marinai, marinai. ADC dayo phan kabang riya hinkai Tipra Mothani choba songram cholinai. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. 125 Amendment Bill dakti dakti chalu ma khainai. Tiprasani choba songram cholinai. Cholinai, cholinai. Bubagra long live. Long live, long live. Kami hamkrai, dopha hamkrai khlaini bagwi Tipra Motha jugrudi. Tamni bagwi o Hokotwisa hatio lama himbotok hinjakha? Hambai, tini kokthum swngnairok, news media, print media, ba social media rok. Chwng tabukno Hokotwisa hati lam himbotok, orthat rally khai paioi, party office basang chwng kuthumjak. Chini lam himmani, luku kuthummani je main uddesho lokho wngkha agami 5 April tarik Samunogo chini Bubagrani kaisa historical gathering wngnai, jar phole agami 5 tarigo joto chini party ni adongrok thangwi oro manjakna bagwi kaisa oitihasik luku kuthumung panda ekta oitihasik wngwi tongna bagwi oro jotono koijago oro thana bagwi. Tamo tamo demand rokno twiwi tini lama himbotok hinjakha? Chini muloto dabi, chini agini simino party ni je dabi, je Greater Tipraland, obo dakti dakti no chini je sara Tripura hasteo chalu khainani wngthong. Agami dino i Greater Tripura no jodi government bai chalu khaiya hwnkhe chini je choba, chini je andolon, obo aro kotor wngnai. Hwnkhe ar agami je next village council election, chwng agibo dabi khai phaikha, obo dakti dakti khaina bagwi. Ei je jumlabaji mithabadi BJP IPFT sorkar, takbo ichhakrito bhabe bo ei je VC election khaiya wng tongkha, karon jekono nirbachon, jekono election khaikha hwnkhe bok tabok sai mano, bok jekono sara Tripura rajyo go tabok jekono election khaikha hwnkhe bok harenai, guhara harenai bok, jar phole BJP IPFT ei je jumlabaji sorkar, bok je ei je election rokno, nirbachon rokno bok tabok kiri jai tongo, jahate obo ongya jat. To chwng naio agami dino je government, je sorkar, totha election commissioner, chwng dabi larogo, dakti dakti no i village council election khairina bagwi, karon bigoto go nini Bidhan Sabha election bo khlaikha pasta rajyo go, agami dino bok araisa uponirbachon khaina bai bo bok declare roi tongkha, tamani hinai je ei je village council ADC area go khaijakya, oboni tama karon, obo jawab ei je BJP IPFT ronani wngthong bo. Tini oro boro boroni phai sokpaikha o lama himbotok o je? Chwng ino tini local committee no sector committee, Hakutoisa je sector committee, chini chaita VC lagai sector committee, nini Uttor Dumasara VC, Longtrai VC, Dokhin Dumasara VC, Bottala VC, muloto chaita VC lagaino chwng tini no lam himbotok khaikha, hati himbotok khaikha chwng.